Igpapakita ko ha iyo kon ano it ganap dinhi ha baryo pag nauli ako. Ginpakuha ko hi Mana Suling hin tupper para butangan hin isda. May nagsurvey kasi hin bulinaw didi ha amon lugar. Ginkiwa gud man hit akon cameraman. Napapasma ka na, Suling, pag kinapot hit kuan. Pag kinapot hit cellphone. Kanan 20 la kunta it akon papaliton, pero kay guti la. So, ako na la ginduha ka tacos, bali 40. Shout out ngayan hini nga paragsudoy. An akon bata, Bata Kalaw, artista ka na. Kaadlawan ngayan yana ha Barangay Cambuhay. Amo na ini an sinisiring nga part 3. Damo anay an amon kaganapan bago mamatron. Waray ko naka-video eh, an akon panhingisda. Gintanggalan ko la ito han ulo ngan ginkilaw. Amo gud la ini it ak ginbibiling pag nauli ako. An iba ngayan nga bulinaw ginpaduya ni Mana Suling. Karasa gud man la pagkinilaw kay ito nga bulinaw fresh na fresh pa. Sakto may nagsurvey na liwat hin pangtion. Tag-singko ngayan ito it usa. Nagpalit ako kanan 100. Marasa kuno ini hiya tinola, adobo, ngan kinilaw. Nahingalimot ako kon ano ini it ngaran nga pangtion. Alayon ako pag-comment kon ano an gingarani hini nga pangtion. Aadi ngani kay ma-try ako pagkilaw hin usa. Kakuri maabri hini nga pangtion, diri ada napakaon. Amo ito it postura hit sulod, kadadako, baga hiya hit sarad. Wow. Ginpapakurian pa ako hini pagkuha. Naawil pa ini nga pangtion hit iya balayan. Pagkaabri, bubutangan ta la ini hin kalamansi, suka ngan asin. Adi na kita hit the moment of truth. Wow, yummy hotdog, my tummy. Okay man la an iya rasa, kaso barason la. Shoota madi, kay diri man ito amo ngayan an pagkilaw. Gintitiros-tiros ngayan anay kuno adto ngan gintatanggal an baras. Shoota mare, kay an akon binug-os. Amo gad nga diri ko matulon-tulon kay dako ngan barason. Hoy! Pagkatapos han pangilaw, didi naman kita han pag-alog. Nauna na ako kan Suling ha gripo kay may ginbabantayan na ako. Didi ngayan kami nag-aalog ha may pantalan. Amo ito dida an amon gripo han barangay. Aadi naman didi an pantalan. Amo ito dida an dinuduongan han mga pahulbot. Ngan an tikang ha Catbalogan nga mga paserosan. Napalit na ngayan ako dida hin shampoo ngan conditioner. Habang nagbabantay kami, may-ada ngayan didi nagsusuroy hin banana cue. Tango nito, kayo. Ari nga sa man nakagwang ini, nasasabtan lugod na parupangutang kita. Shout out ha imo, Tia Nida. Artista ka na. Tag-10 ngayan an usa ka stick hini nga banana cue. Usa la ka stick an akon ginpalit, nagtunga la kami ni Suling kay dadagko. Ginbabaydan ko na hi Tia Nida hin 10 pesos. Kontento ka gud man hit usa hini nga banana cue. Kon dinhi la ito ha Catbalogan, bangin tag-20 na ito. Kabarato daw ano, kay diri na ito nira ginpapalit it saging. Gindidinuhol ko na ito dida kan Suling para kuhaon an usa. Nayakan hiya niyan na kay magbi-video pa hiya. Sakto naman hi Kuya nalaklak dida han gripo. Matatapos na ngayan kami dida pagsalod, pero waray pa kami nabibilngan na mag-aalsa. Nayakan hi Suling, hiya na la kuno kay dako man it iya lawas. Wow. Sige ngani dida it amon tawa, kay dinhi kuno Catbalogan, diri hiya nag-aalsa. Patay ka, Suling, nakikita na nira nga nag-aalsa ka didi ha baryo. Sayang, waray ko ngayan ka-play an video, Suling. Pagbalik niya, duha na kami nga mag-aalsa. Agi, Suling, hinay-hinay la kay bangin ka mapurakan.